Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tabwera ndi video ina imene ikuonesa Lighton Mangochi amene ndi munthu amene amakonda kuyankhulapo za ndale zosiyana-siyana mdziko muno. Iwowa lero akubwera ndi uthenga umene ukupita kwa Dr. Lazarus Chakwera ngati president wa dziko lino komanso kwa Amalawi tonse pa nkhani zokhuzana ndi zinthu mmene zikuyendera mdziko muno. Iwowa alongosola zambiri zimene ifeyo sitingathe kulongosola ndi pakamwa pathu tokha, koma tikufuna kuti inuyo mungowamva iwowa kuti akuti chani, ndipo pamapeto pa kulankhula kwa iwowa timasegula ku comment section kuti inuyo muthe kuyikirapo maganizo osiyana-siyana pa zomwe munthuyo wayankhula, kapena pa zomwe ife tayankhula, kapena pa zomwe video imene tabweresayo yayankhula. Nde apa tingokusiyirani m'manja mwa Lighton Mangochi kuti tiyamve kuti abwera ndi zotani. Uthenga kwa Malawi nonse okhumudwa unena kuti lachinayi next week registration ya phase 3 kaya phase 2 ikutha. Ndiye chokhumudwisa kwambiri chimene ndikukuyankhulirani pano ndichakuti kaya wina afune asafune, Chakwera ndi pa ulendo. Chakwera pa ulendo, mundimve ine Lighton Mangochi ndikunena kuti Chakwera pa ulendo. Reason watilephera, tinayesa kumpasa zimene anatipusitsa, atakutakuta nyemba zake kwa Assemblies of God uko kulalika ngati mbusa chitsiru, zinthu zawo chitsiru ife sitifuna kutinamiza, kunena kuti apita mthalika akulakwisa dziko lino, koma zinakhotera iwo kwabweretsera pano ni kuwapasa mpando uwo lero ndi wakanika. There is no way Chakwera angadutseso 2025. ndikunena ine Lighton Mangochi, mundione nkhope iyi, muione chimwendo, ione. Ndamva iwe Anabelo Ntalimanja chitsiru wameki iwe, komanso iwe chitsiru Sambo wa NRB ukunena kuti ife sizitheka kuti phase 3 iteke chifukwa ndalama mulibe, agaru inu anyani inu munditukanitsa ati nditukwana ndalama za kwa amanu, ndalama za mbuyani. Foolish nonsense. Anabelo Ntalimanja stupid, Mphatso Sambo very stupid. Ndalama zimene tikukwirisa ntchito pa registration ndi misonkho yathu. Munapanga matakitiki au chitsiru kuti kuno kumpoto kuno musatilembe mokwana, komanso kumwera uko munalembana mbuzi zanu za ku Central Region izi kuna kuti avotere zinyawu zivotere Chakwera. Palibe, siziteka. Nonsense, siziteka. Mubangaso di registration our position. Wake up. This is Lighton Mangochi calling you to wake up. Chisango ichichi ameke abwerezeso, anapanga matakitiki umwani ulipo musarole. Chakwera warepera poera. Taonani lero boma lake likupeleka measures, almost the measures, kunena kuti akuti ma diplomats kapena ma ambassadors azikatenga ndalama zongokwana $15,000 pa mwezi. Ndalama zaeni yake mukazipange control. Yeye wanyamuka panopa ali ku Dubai uko akungokhuta kumene koko, ndikumationa ife ngati abarayi wozungulira mitu. Akunama Chakwera, mumuuze Chakwera video hii, mumutumira Chakwera kuti Lighton Mangochi ufune usafune 2025 pa 16 ikamaza ti 4 koroko iweyo chako chatiratu kulibeso ku State House. Amalawi muvale zilimbe, musaopsezedwe, musanamizidwe kaya mbuzi zimenezi
zizibwera ndi ma 5,000 kuti maonese zaunzika kapena zovotera. Please, Amalawi, don't be stupid. Musakhala zitsiru chifukwa cha 5,000. Mukundimva? Mundione bwino. Ine sindimadya chamba, sindimwamowa. It's naturally. It's naturally. Some of you may think kuti ine ndimadya chamba. Hai. Chakwera watikwana. Watikwana. Chakwera. Chimuntu cholepera. Chibusa cholepera. Chisatana chinjerekezi. Chichakwera ichi chichakwera. Chokanika. Kulepera kuchiuzira masamu. Dari Sokabambe kulangula. Kuti ikonomi imaenda chonchi. Koma ayi. Chakwera sasa teka president huyu. Hana bero ntali manja. Upange budget. Legislation mkubweleza. Kaya mufune musafune. Apita mtarika. Adari Sokabambe. Aino kichihana. Mukambirane saisi. Umboni ulipo. Ine ndine Lighton Mangochi. Umeneo ndi uthenga umene anabwera nawo Lighton Mangochi amene amayankhulazo siyana za ndale mdziko muno. Iwo akwambiri amapanga matsindika pa nkhani yokhuzana ndi kalembera wa zisankho kunena kuti kunamveka mbiri yonena kuti chair MEC komanso amene ali oyang'anira NRB anabwera ndi uthenga onena kuti kalembera okhuzana ndi zisankho wathera pompa ndipo palibenso kupitiriza phase 3. Nde iwo amanena kuti zimenezo sizitheka akupempha azipani zonse kuti akuyenera kuti aonesese kuti phase 3 yabwera ndipo anthu alembesa, anthu amene anasalira kuti alembese chifukwa phase 2 kwambiri akuona kuti iwo amapanga target chigawo chapakati nde zimene sizikuyenera kuti zikhale choncho, koma akuti ngati kuli kubwereza pamene kuti abwereze chifukwa NRB komanso American nakuti alibe ndrama zoti abwerezenso kalembera amene yuyu. Nde akunena kuti zimenezo zisatheka chifukwa ife Amalawi timapereka misonkho, ndipo misonkho imene timapereka ifeyo ikutipasa ufulu onena kuti uthenga kalembera amene achitikenso. Nde zimenezo zimene anayankhula Lighton Mangochi. Nde zimenezo ndipenda kubweserani kwa anthu amene mukungotipeza kumene timakhala tunena kuti ngati mwabwera kumene please subscribe to the channel komanso comment, like, share komanso osayiwala kupanga turn on the notification bell kuti zambiri zimene timakhala tikuponya malo ano zisamakuponyeni. Nde kufikiranso mu nthawi ina ife tingoti mwakomanonse zikomo kwambiri.